Sa nga pulo ket innem ataw-en asaanan ang makapagna ti third-year college student ani Michael at tubo ti nagtupakan lagangilang abra gapo ti nagkomplikasyon a sakit na ang nagtinag ti polio. Ngem saan apulos ang nakatubeng ti disability na ngagbiag kas normal a tao nang runa iti panagbasa ken panagtrabaho na. Apaman anamwan na ti registration ken application ti Special Program for Employment of Students ti gobyerno probinsyal saan ang nagpangadwa ang nagaplikar. May sa isuna kadagiti ginasot nga aplikante. Katulong di sweldo no ti pinagbasa. Paggatang to ti ko, ti video saron no kapangga basa. Ket kong experience ti trabaho di opisina. No pawadasak mo to rin paminsan lang. Ispes ket may sa a youth employment nationwide program ti gobyerno. Youth Employment Bridging Program, which aims to provide short-term employment to poor but deserving students or out-of-school youth, independents of displaced workers, or would-be displaced workers to augment the family's income and help to ensure that beneficiaries are able to pursue their education. Nakalukat daytoy kadagiti agtaw-en ti 17 agingga 30 years old. Ang estudyante da, kailangan ada ti passing average grades da. So that's why we are requiring them da jay report card da. No senior high da, no college da, certification of grades da, first sem. No employed nga minti parents ma'am, kailangan haan nga nangangatong the poverty threshold kuma iti net taxable income the parents. We require them again no employed ti parents na, especially if they are permanents, dagijay income tax return da iti year 2025. Manamnama adumalanda pa iti oral interview dagiti aplikante kaspaset ti screening. 118 ti allotted slots para kadagiti mapili nga spes ken nagpao ti 2 a bulan ti employment da. 639.14 pesos ti kada aldaw ti sweldo da. 60% ti daytoy aggapo ti gobyerno probinsyal, idinto 40% met iti aggapo ti dole. Mangnamnama ti peso ngagserbi ti employment da a pagrubwatan para iti nasayaat a panagtrabaho da iti masangwanan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.